айл башчысы ушул. Эми могу яка таза суу чыгарам назад. Салам турбай. Ай, есі қоссын сақ. Ай, сүт жылытсач. Эй, вот. Посмотри. Сырак болып тағы. О, біреу жақсы. Bunu çeşevereceksin. Bunları nasıl tutuyoruz? O çağır.
Evet, otobüs yani. Şimdi ara koş otobüs diye canım. İyi mi tat? Bunu yemeğisten sonra al. Döndü. Ama hep satar. Otobüs hep satar. Karşı kazandı. Sağ şimdi. Onda birinchi to'qoylarga qiynalib qo'yalmay qolganda aqrim qo'shimcha yordam berib qo'yamiz. Birinchi aqrimni siqib boshini chiqaramiz. Andan asli qutni tartamiz bitib chatin o'sta yaqindan. Ana tartamiz. Bu bitim aqrim choyish kerak qo'shig'a kuch keltirmay. Ana aqrim tumshug'ini mo'tib betib turib quloqlarini ochib aqrim. Ana bu to'shalab uylab qo'yish kerak. Qo'z oxirini bitadi. Demolat. Ha, aqrin. Tartib qo'yamiz Xudoy deb. Bismillah deb. Gimdigin taqir üsüybe aqrin kichine. Qo'sa demolat chishbey qo'yish kerak. Ana üsletesile. Soğuk balık etti mi tanrım bunu vurup? Karağa gidet bu. Kurttan ap gideyin. Yemi sakmaldı olsa başından başlaganda koydu жақсы kuğuttan ötkörüş gerek. Kışlata etli bağış gerek, çöp jemini uağında veriş gerek. Tuğsun berip turuş gerek. Kıştan жақсы ap çıkıpsan aran koy жақсы töldöp beret. Yemi koydun uağında жылуу жерге төлдөтүш керек, косуну суукка урунтпай. Жақсы жерге таза кармап туулгандан кийин эмисип, анан өзүнүн тиешелүү ийнесин саап чычканга каршы. Андан кийин Koy toytu жақсы беріп, қойды жақсы бағып, жақсы 5-6 күн жақсы қарасаң, анан қосу жақсы болады. Оор жақтары көп эле қойлар жери тоғыз бағылады, ара туғаны болады, чала туғаны болады. Ушундай оор жақтары көп, эми буга тынымсыз эмгек керек. Уктабай түнкүсүн күзөткө туруш керек. Бул жаш баладай эле карасаң, анан нап берет кой. Oldu bir yağa kadar. Oldu yağa kadar.
да беребиз. Жаш кесек жаңы кийимдей, ескирсе калат кийилбей. Жаш бойдон дайым турбайсыңа, жаштыгың өтөт билинбей. Жаш бойдон дайым турбайсыңа, жаштыгың өтөт билинбей. Күнүмдүк сени жандаган, күлгүн кез келбейт кайрадан. Елирбе жаштык чагыңдыңа, эс акыл менен пайдалан. Елирбе жаштык кезиңдиңа, эс акыл менен пайдалан. Күлөнөт күлүк күнүндө, туйлайт котулпар тушунда. Турмушка өчпөс из калтыра, туягың бүтүн чагында. Turmuşkan öçpes iz kaltıra, tuyağın bütün çağında.